รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะวันนี้ทีมงาน ASEAN Education Roadmap ออกเดินทางกันแต่เช้าเลยค่ะจุดหมายปลายทางของเราในครั้งนี้ก็คือกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียและเราจะเดินทางกันไปโดยสายการบินประจำชาติการูด้าอินโดนีเซียค่ะการเดินทางไปกรุงจาการ์ตาบินตรงจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประเทศไทยใช้เวลาบินประมาณ3ชั่วโมง45นาทีเรียกว่าหลับเอาแรงได้ตื่นก็ถึงพอดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่กรุงจาการ์ตาประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าประเทศอินโดนีเซียค่ะข้อดีของการเดินทางมาที่กรุงจาการ์ตานะคะก็คือเวลาของที่นี่จะตรงกับประเทศไทยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องปรับเวลาอะไรกันให้ปวดหัวแต่ว่าไม่ใช่ทุกที่ในประเทศอินโดนีเซียจะเวลาตรงกับประเทศไทยนะคะเพราะว่าที่นี่ค่ะแบ่งเขตเวลาออกเป็น3เขตด้วยกันส่วนเขตที่เวลาตรงกับประเทศไทยนะคะก็จะครอบคลุมพื้นที่ของเกาะสุมาตราเกาะชวาและก็กะลิมันตันตะวันตกเท่านั้นค่ะอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ประกอบไปด้วยหมู่เกาะมากถึง 13,677 เกาะและมีประชากรประมาณ200ล้านคนชาวอินโดนีเซีย87%นับถือศาสนาอิสลามและมีชนพื้นเมืองซึ่งมีภาษาท้องถิ่นของตัวเองมากกว่า300ภาษาส่วนภาษาราชการของที่นี่ก็คือภาษาอินโดนีเซียหรือบาฮาซาอินโดนีเซียและภาษาที่2ก็คือภาษาอังกฤษค่ะจริงๆแล้วนะคะประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านปิโตรเลียมค่อนข้างสูงค่ะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีรายได้สูงแต่เนื่องจากที่นี่เนี่ยมีประชากรมากถึง200ล้านคนบวกกับสภาพภูมิประเทศที่เป็นเกาะจำนวนมากนะคะทำให้รายได้ที่ว่าสูงแล้วเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอต่อการพัฒนาประเทศค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีความแตกต่างทางด้านความเชื่อและก็วัฒนธรรมของชนพื้นเมืองทำให้รัฐบาลอินโดนีเซียต้องดำเนินนโยบายรอมชอมเพื่อความมั่นคงของประเทศค่ะย่านนี้นะคะก็คือเรียกว่าย่านโกตาซึ่งแปลว่าซิตี้ค่ะแต่ภาษาอังกฤษนี่นะคะเขาก็จะเรียกว่า Old Town เพราะตรงนี้เนี่ยคือส่วนเมืองเก่าตั้งแต่สมัยที่อินโดนีเซียเนี่ยยังตกอยู่ในอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์ค่ะสถาปัตยกรรมนี่นะคะก็จะได้เห็นว่าได้รับอิทธิพลจากโลกตะวันตกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะย่านโกตาหรือว่าโอทาวน์นี่นะคะก็กินพื้นที่ประมาณ 1.3 ตารางกิโลเมตรค่ะโดยในยุคแห่งการล่าอาณานิคมนี่นะคะอินโดนีเซียก็มีพื้นที่ของเมืองเล็กแค่นี้เองค่ะด้านนอกนี่ก็จะเรียกว่ากัมปังหรือว่าชนบทแต่ว่าความเจริญนะคะก็ได้ทำให้กัมปังกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเมืองหลวงจาการ์ตาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก
จากส่วนเมืองเก่าในสมัยที่ประเทศอยู่ในอาณานิคมของชาวดัตช์ก็มาถึงอีกหนึ่งสถานที่ซึ่งหากมาถึงกรุงจาการ์ตาแล้วก็ไม่ควรพลาดนั่นก็คือสัญลักษณ์แห่งการได้รับเอกราชจากชาวดัตช์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะด้านหลังนี้นะคะก็คือโมนัสค่ะหรือว่าอนุสาวรีย์แห่งชาติอินโดนีเซียค่ะซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เรียกว่าเมดิกาสแควร์หรือว่าจัตุรัสแห่งอิสรภาพซึ่งก็เป็นพื้นที่สวนสาธารณะนะคะให้ชาวอินโดนีเซียได้มานั่งเล่นพักผ่อนกันค่ะอนุสาวรีย์แห่งชาตินี้ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจากแนวคิดเรื่องความอุดมสมบูรณ์ตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นก็คือแท่งเสาตั้งตรงกลางแทนสัญลักษณ์ของศิวลึงวางอยู่บนฐานรูปทรงสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนโยนีค่ะแถมยังประดับยอดเสาด้วยทองคำหนัก35กิโลอีกด้วยค่ะนอกจากนี้อนุสาวรีย์โมนัสยังเปรียบเสมือนหอชมวิวของกรุงจาการ์ตาโดยหอคอยมีความสูง173เมตรและสามารถเดินชมวิวกรุงจาการ์ตาได้360องศาเลยค่ะเอาละค่ะได้เห็นได้รู้จักประเทศอินโดนีเซียกันไปบ้างแล้วนะคะคราวนี้มาดูที่เรื่องของการศึกษากันบ้างค่ะประเทศอินโดนีเซียจัดระบบการศึกษาที่เรียกว่า6-3-3-4ค่ะนั่นก็คือระดับประถมศึกษานะคะใช้เวลาในการเรียน6ปีระดับมัธยมศึกษาตอนต้นใช้เวลาในการเรียน3ปีระดับเตรียมอุดมศึกษาใช้เวลาในการเรียน3ปีและระดับอุดมศึกษาใช้เวลาในการเรียน4ปีค่ะวันนี้ในรายการเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนของโรงเรียนถึง2แห่งด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนแมงแตงโอซองติก้านะคะหรือว่าแมงแตง03ค่ะที่นี่นะคะก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนของรัฐบาลซึ่งเปิดสอนในระดับอนุบาลประถมศึกษาปีที่1ถึงประถมศึกษาปีที่6ค่ะซึ่งก็เป็นการศึกษาในภาคบังคับนะคะโดยนักเรียนที่นี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการศึกษาแต่อย่างใดค่ะการศึกษาในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นม.1 ถึงม.3 เป็นการศึกษาภาคบังคับของประเทศอินโดนีเซียค่ะโดยมีการจัดหลักสูตรเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอาเซียนศึกษาสอดแทรกไว้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6ระดับมัธยมศึกษาปีที่2 4 5 และ 6 ค่ะหลักสูตรประถมศึกษาภาคบังคับมุ่งเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็นโดยการศึกษาในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาใช้เวลาเรียนเฉลี่ย38สัปดาห์ต่อปีโดยระยะเวลาการเรียน1คาบวิชาในระดับประถมศึกษาปีที่1และ2จะอยู่ที่30นาทีและเพิ่มเป็น40นาทีในระดับป.3 ถึงป.6 ส่วนมัธยมศึกษาตอนต้นเรียนคาบละ45นาทีค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศการเรียนการสอนของโรงเรียนรัฐบาลในกรุงจาการ์ตานะคะคราวนี้ค่ะเราจะไปที่โรงเรียนเอกชนกันบ้างนั่นก็คือโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์สคูลค่ะไปดูกันนะคะว่านโยบายทางการศึกษาของโรงเรียนรัฐและโรงเรียนเอกชนในประเทศอินโดนีเซียจะแตกต่างกันยังไงค่ะโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์สคูลเป็นโรงเรียนเอกชนเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายค่ะโดยใช้หลักสูตร National Plusซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการกับหลักสูตรนานาชาติของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นักเรียนที่จบการศึกษาก็จะได้ใบประกาศนียบัตรทั้งจากกระทรวงศึกษาและเคมบริดจ์ค่ะ Well, basically they get a lot of benefits. The first benefit is that they get 2 certificates. They learn not only from the perspective of the national curriculum but also from the international perspective. It's a little bit different. The 2 curriculums are not the same. So they get a lot of benefits, and at the end they can apply to let's say universities much easier. What is the school's vision for the strategy in teaching?
If you talk about vision, we have basically three. We try to combine spiritual teaching, development, and learning because we are a Catholic school. Yeah. We try to give them a strong foundation, and we try to stimulate the students to become excellent academically. In general, do you think Indonesia is improving in terms of education? If you talk about the Indonesian studies, if you talk about the national curriculum, I can see a lot of development nowadays in the national curriculum, which is actually also in preparation of the common market of the ASEAN and actually for the preparation of what they say in Indonesia, globalization. Do you think the Indonesian people are aware of the fact that we're becoming the ASEAN community? If you talk about the press and the government, they are really very intensively trying to make the people aware that there is an ASEAN community and there will be a common market of the ASEAN in 2015. Now, if you talk about the ASEAN itself, they know already for many years that the headquarters of the ASEAN is here in Jakarta, of course. Yeah? So I think if you talk about Indonesian citizens, they are quite aware of the ASEAN. We become the ASEAN community. Do you think that collaboration will help the country improve its education system? Definitely. I mean, what you will see then is a lot more movement of students from Indonesia to the ASEAN countries and also students from the ASEAN countries to Indonesia, and that is good. Exchange of students and maybe even teachers, collaboration between schools and so on. That's very good. How do you prepare the students for becoming the ASEAN communities? Well, basically, number one, through teaching them what is ASEAN, the history, the reasons for the ASEAN, teach them how to prepare themselves, not only to become a good citizen in the ASEAN community, but as a global community, they need to participate as global citizens later on. So they have to be comfortable either in Indonesia, in Thailand, in Singapore, or even in the US, in Europe, Australia. How do you prepare the teachers and how do they educate their students? Yeah. Number one, teachers, Indonesian teachers, of course, must be good in their own language, Bahasa. But I always say to these teachers, you must be also good in English language. That's number one. Yes. Yeah. I think for teachers in the entire ASEAN context, they have to speak not only their mother tongue, but English. Then the whole world is opened. Yes. Thank you very much. Welcome. Are the students aware of the ASEAN community? Yes, now it's, world is getting smaller and students can access all kind of things in the world, through internet, television. So is Asian countries and also the programs, and besides the school also try to motivate them to know much about Asian community. They also have the initiative to find out more about the Asian nations programs, and many of our students now are also interested in studying in Indonesia, in our country, also in other countries like Singapore, Malaysia, Thailand, and many other countries in Asian Association. Right. And I think they realize that, as people say, no man is an island. Yes, the students are really eager to be involved in this community to really help out in their own way. Right. Yes. Yeah. How does the school educate students about the ASEAN community? When it was my time, Right. We were really asked by our teachers, especially those teaching civics, also history and those kind of things. They really supported us. And now
we also here, like in this school, yeah, teachers are really active, yeah, to to show that we can be part of this community. Yeah, we cannot say that we can walk on our own. Yeah, the community will help us, and we also have to give contribution. We're becoming the ASEAN community in a very soon actually. Very soon, yeah. Do you think the ASEAN collaboration in terms of education would benefit the country's education at all? Oh yes, of course. So what happens in other countries then will really affect us here in Indonesia. So with the programs that they have tailored, yeah, to really fulfill the demands of nowadays kind of like education, I think will really help out to also make Indonesia to be competitive. Right. So with these programs that Asian authorities have made, I believe will really help all the countries in this community to really go fast in trying to compete with other communities like Right. European community and other communities in this world. And I think programs need to be really customized, yeah, to follow the demands that are getting higher and higher from time to time. You know, Yes. people say you don't only need the accuracy, but also speed should be there. So that's why from here I would really ask for these programs that really can help make our students here in Indonesia and other countries in Asia to be one step or 3 steps or maybe 10 steps ahead of other communities. Right. Yeah? So that's what I really hope. Right. How are their English? Oh, well, if I have to compare my time 10, 15 or 20 years ago, I think students here are really fast, and I don't think that they have problems with their English. They can survive with English, but Right. that's not enough. That's why we make them to really realize that they need more and more. So teachers, not only English, yeah, English teachers, but also all other teachers are trying to, yeah, to be really distinguished in their method of teaching, in the materials that they deliver. They really motivate the students to, to grasp more than just ordinary. All right. So yeah, I have to say they have to be extraordinary. So that's what we have been aiming at. So Okay. students here must really be the greatest. So that's why our leaders, yeah, they really motivate us, yeah, teachers, to really give something that can challenge the students, because without challenges, students will feel that things are just like that. They take it for granted. But then we give them something that they have to try hard, and academically, and also in character building. Right. So in grade 10, students are asked to get involved in mental development training. All right. That's where they are trained, yes, theoretically, and also through kind of like activities. They learn how to do a lot of digging inside to find their strengths and weaknesses, and they prioritize their strengths, what they can do with their strengths.
and then we move on to grade 11. Grade 11 students are asked to go to, usually to a village, because this school is an international school and Catholic school. Right. So we encourage students to live in remote areas where they really have to feel comfortable in uncomfortable zone. Right. Okay. So this is what they need in real life. Yes. So we ask them to stay in those people who work as farmers, as any other kind of like professionals, and they have to get involved. So in a sense, the students have to be able to adapt into different kind of environment. Yes, as you know, Darwin says, only the fittest can survive. So they really have to adjust themselves, or they'll be left behind by others who are faster, who are working much harder. So we want to plant these values to the students. That's in grade 11. And grade 12, yes, after going through this kind of like activities, trying to find out their strengths in themselves and also trying to adjust with people, build good relations with people. And in grade 12, they need to know more about their creator, God. So we have this program called Retreat. They have to go out of the suburban areas to have a quiet kind of like atmosphere, and they will have to go through religious activities. So mentally, spiritually, they are ready to be part of the world. Right. Okay. Thank you very much. You're welcome. Well, we dislike studying, but we But love we like to learn. coming to school because we can meet our friends. And teachers, mostly Yeah. teachers and friends. That's it. Yeah, but we don't really like studying, so You have to study. Yeah, for education. I think education is important. So we could get in a better college and university, so we can have a better job for us. yeah. Get rich. We can't have a job without education, and if we don't have a job, we won't get money, and we can't live without money. And we'll be homeless. I think learning a lot of language is good because we can communicate with more people. Of course, it's important to learn more languages so we can talk to a lot of people and make more business and get rich. Well, what we want to do in future is just to get rich. Be successful, of course. ทัศนคติของนักเรียนในทุกๆประเทศก็คงเหมือนกันหมดนะคะ นั่นก็คือการศึกษาเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสนุก แต่พวกเขาก็รู้ว่าการศึกษานั้นสำคัญมากแค่ไหน ซึ่งตรงนี้คุณครูก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะทำให้บทเรียนที่แสนน่าเบื่อ กลับมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ I like ICT and ICT Why do you like English? because it's fun. Who teach English? Mr. Jeffrey, he makes it less boring like almost other teachers. Yeah, he makes it fun. การศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของที่นี่ มีรูปแบบคล้ายกับระบบการศึกษาของบ้านเราค่ะ นั่นก็คือการศึกษาสายสามัญเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา และสายวิชาชีพสำหรับนักเรียนที่ไม่ประสงค์จะเรียนต่อค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้มาพูดคุยกับคุณครูหัวหน้าแผนกมัธยมศึกษาถึงทิศทางการศึกษาของนักเรียนกันบ้างค่ะ So after high school, the majority of students normally do they go for university or vocational schools? Here, they prefer to go to the universities and the vocational school. This is like in St. Peter's. Yeah, I think for the Indonesian here, most of the parents also they have the same mind like the parents in St. Peter, because here the vocational school is not that familiar with them, not very famous amongst them also. Right. Are there prejudice against vocational? No. In here, no, of course, no. We are always supporting whatever the students want. To tell you the truth, that actually for the vocational school, here in Indonesia,
lots of students also joining that vocational school. Their main aim is that they realize that actually after finishing from the vocational school, it is lots easier for their kids to get a job. Yes. But we do not guide them to that area because we know that that's what parents want. คุณผู้ชมคะถึงแม้ปัจจุบันนะคะการศึกษาภาคบังคับของประเทศอินโดนีเซียจะอยู่ที่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเพียงเท่านั้นแต่จากการประกาศแผนปฏิบัติการแห่งชาติในปีพ.ศ. 2002 เกี่ยวกับเรื่องของ Education for All ซึ่งมีจุดมุ่งหมายให้ทุกคนมีสิทธิทางการศึกษาที่เท่าเทียมกันนะคะเชื่อแน่เหลือเกินค่ะว่าในอนาคตนะคะเยาวชนอินโดนีเซียก็จะได้รับการสนับสนุนทางการศึกษาไปจนถึงระดับอุดมศึกษาอย่างแน่นอนค่ะแต่สำหรับนโยบาย Education for All นะคะไม่ใช่นโยบายสำหรับการศึกษาในระบบเท่านั้นแต่ยังครอบคลุมถึงการศึกษาตลอดชีวิตด้วยล่ะค่ะ Education for All เป็นนโยบายการศึกษาเพื่อปวงชนซึ่งริเริ่มโดยองค์การยูเนสโกโดยยึดหลักที่ว่ามนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ต้องได้รับการศึกษาซึ่งหมายรวมถึงการให้การศึกษากับเด็กเยาวชนและผู้ใหญ่ในรูปแบบของการศึกษานอกโรงเรียนด้วยค่ะในรายการ ASEAN Education Roadmap ครั้งต่อไปนะคะเราจะยังคงอยู่กันที่ประเทศอินโดนีเซียเพื่อศึกษาถึงระบบการศึกษานอกโรงเรียนของที่นี่กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณสายการบินการูด้าอินโดนีเซียกระทรวงศึกษาและวัฒนธรรมอินโดนีเซียโรงเรียน ASEAN แมนแตง 03 และโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์สคูลค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ